Hello, jotono na sari kaham takuk te bukuk song khak laigoni rok jotono kaham kurung na tong na hanai. Nirok bahai no hai phai malai phai fika o bidini bising tui khnani bangai jotono na happy Sena. Inke tipra sa tong na joto takuk te bukuk song shubu Sena tumano ho khak laigo Sena ni dino song awan rok snangai chalaigo te Garia Puja ni paithak ni din. Bushu ke pulani din Sena ke paithak ni din no sung awarok lagi chalaiga takuk tui bukuk song inke chini baba Garia tabo pitra kami o thang sogui filhan tani hamala khana Sena ba inke khana ni din no sung Sena ni din no baba Garia ni go thangnai hanai tongo hani bangai nogro akrok thong sabstra khlai lagi tete baike awarok khlai laila ha awam bethake khana no ketal ke fresh khage maluma khuluma no box nai ke phajani laga angni rokno phunai ta te bukuk sang ane awa te u ang sanai tongfroni video bahaina ni rokno phunai ta te bukuk sang Poila ang awam bora sananga ni bangai mairung guram bai tui ke mix khage budul ke dola ha Bon pare tapau dulbai mani pare wote betong kho among kha first batch thokutong rosam ha bon pare ata bai koloi rola ha among ke bai song ni nok ni awa sok phai mani among ke te kaisa prakar awa khlai ge ni bangai bai ano side jo khlai la ha ata roha dud gora roha tabo Pati sapta awak lagi ni bangai bai ano kahai ke mix thagi rola ha tabo bono 2 to 3 hours matong ranai ro ke ang 800 gram moida nala ha potasa mairung gora tabo ke kisa soro nai kisisa so Oke, sudah kisah. Kopong sadro. Maka, ada keraguan kan nanti. Omong ka pati sapta awas mangga bangun narik rayok mani keraan pati sapta senampai lah ha anin ke kotor ma sangge temani butang asering thaya khoba ke omong ka ani full awa asuk senampai lah an khana ni bata Sena ni bata phai cha phebadi takun te phokang naragbo Sini parane mongka main tesha. Kisah si video kai masih teman hamale yaksa awang kelai te yaksa bagi merasa gan kisah kosto ba takut te bukuk sa. Hor ni batai ke belum chicken alu ke sungla ha chak mantoniya laso kisah roi yang ke bengra sobai a bazar Amangke khangkha bai alu bazar yang ke chakhui and favorite one of the favorite curry chakhui kokia bai batema ke chakhui Sai này cái đó chakhui de thong lang ai ke chakhui bila ke thok zu khangkha bu thok lang khangkha bai alu bazar bu Among kasih doglama oke baba Garia ni foto raja engke yang thani pro kesang baba Garia no khulomoi thangeta dondo dosa haya saya rok tang raja di lama rogo engke khana kesang pitra kami o thangnai baba Garia thangmani nairega ni bangai dakute bukuk song o mangli rok na ang khana ni rok na hai phunu phunai engke kha khlai gani ro video no nogoi belai keno enjoy khai kana hanai belai kena hambai joya kare nai tongmane bagai hai malai lefinai phainai salo asuk sani kaham kurang kha tongbo jeli takute bukuk song Bye bye jai baba Garia